Һаумыһығыҙ! Бында тыуған көнөн билдәләгән студенттарҙың исем-шәрифе яҙылған. Здесь тыуған көн — день рождения, билдәләгән — празднующий, студенттарҙың — студентов, исем-шәрифе — имена, яҙылған — написанный. Иҫтәлекле көн — памятный день, байрам — праздник, шулай уҡ — также, уҡыу йортонда — в учебном заведении, ниндәй сара — ниндәй, какой, сара — мероприятие, үтәсәген дә — үтергә — проходить, үтәсәген — то, что будет проходить, белергә була — можно узнать. Колледждың эсенә үткәс, когда заходишь, үтәһең, заходишь, эсенә — вовнутрь колледжа, стеналағы үҙенсәлекле биҙәк һүрәттәр күҙҙе ҡамаштыра. Стеналағы — на стене, үҙенсәлекле — своеобразный, биҙәк — украшение, һүрәттәр — картины, күҙҙе ҡамаштыра. Күҙ — глаз, күҙҙе ҡамаштыра — ослепляют глаза. Мәҫәлән, например, бер яғында, бер — один, яғында — яҡ, сторона, на одной стороне ҡурай төшөрөлһә, если нарисован ҡурай, уға ҡарай аттар сабып килә. Уға — на него смотря, аттар — лошади, сабып килә — бегут, скачут. Ә икенсе яғында, а икенсе — другой, второй, а на другой стороне шәп фотоға төшөү зонаһы ҡуйылған. Шәп — быстрый, фотоға төшөү — сняться, сделать фотографию, зона поставлена, ҡуйылған. А с другой стороны установлена зона для быстрых фотографий.